Poème du Parnasse contemporain. Nouveau sonnet païen. Refleuri sous mon front, aux fleurs de volupté, fleurs du rêve païen, fleurs vivantes et charnelles, corps féminin qu'au jour de l'Olympe enchanté, un signe enveloppa des blancheurs de son aile. L'amour des cieux a fait chaste ta nudité, sous des contours sacrés la fange maternelle révèle la dignité d'une chose éternelle, et, pour vivre à jamais, s'enfermant la beauté. C'est toi l'impérissable, en ta splendeur altière, moule auguste où l'empreinte ennoblit la matière, où le marbre fait chair se façonne au baiser. Car un Dieu, t'arrachant la chaîne fragile, les formes que la mort ne cesse de briser, a pétri dans tes flancs la gloire de l'argile. De ta face immortelle et de ton noble buste, mes mains ont affronté les contours radieux, quand, fervent et tout plein de l'image des dieux, j'ai moulé sur ton corps leurs souvenirs augustes. Et, sous l'enchantement de ta beauté robuste, j'ai touché de ma lèvre, ivre et fermant les yeux, ta lèvre au feu sacré, vase religieux, où le sang de nos cœurs, comme un rubis, s'incruste. Je ne tenterai plus l'inutile tourment de ton amour, ô femme. Je veux seulement, jaloux de ta splendeur, craintif du sacrilège, ceindre très humblement de mes bras prosternés, tes pieds, tes beaux pieds nus, frileux comme la neige, et pareils à deux lys jusqu'au sol incliné. N'espère pas que tu l'apaises, le désir qui brûle mes reins. Je fuis les bras dont tu m'étreins, et la bouche dont tu me baises. Les serpents jetés aux fournaises, les lourds trépieds pitoniens, en des tourments pareils aux miens, se tordaient, vivants, sur les braises. Je suis comme un cerf aux abois, qui, par la plaine et par les bois, emporte, en bramant, ses blessures. Tourne vers moi tes yeux ardents, ouvre ta lèvre, à moi tes dents, plus de baisers, mais des morsures. Souvent, les gens frémissent, quand sur ta lèvre infâme, j'ai bu, dans un sanglot, d'amère volupté, alors qu'une détresse immense prend mon âme, ô toi pour qui je meurs, tu dors à mes côtés. L'ombre épaisse envahit tes sereines beautés, et jusque sous tes cils éteints tes yeux de flamme. Ton souffle égal et long fait comme un bruit de rame, ton rêve qui fuit vers des bords enchantés, repose sans remords, ô cruelle maîtresse, ignore dans mes bras les pleurs de ma caresse, car tu n'es pas ma sœur, cœur à peine vivant. Mais quand la nuit a clos tes paupières meurtries, quelle pitié des cieux pour les choses flétries, te rend, sous mes baisers, le sommeil d'un enfant. Que ne suis-je le rêve où ton âme me fuit, quand la laine de fleurs dont ta bouche est baisée se berce au rythme lent de ta gorge apaisée, dans la tranquillité profonde de la nuit. Que ne suis-je le rêve où ma douleur te suit, d'un souffle haletant et d'une aile brisée, sans entrevoir jamais, comme une aube embrasée, l'invisible soleil qui sous ton front reluit,
La mort qui te fait fuir est celui qui me tue, car ta sérénité cruelle de statue n'est qu'un leurre où sans fin s'épuise mon souci. De ton sommeil menteur étreignant le mystère, près de ton cœur j'y sens vivre un autre adultère, et voudrais être mort pour t'apparaître aussi. Toi qui foules encore l'argile qui me pèse, que ne suis-je moi-même à l'argile rendu, mort glacé sous tes pailles sous l'herbe étendue, sans brûler que le froid de son linceul apaise. Que ne suis-je mêlé dans la cendre qui baise, les plis traînants du voile à ton flanc suspendu, dans le monde vivant qui t'entoure perdu, et de mes vains débris t'étreignant mon aise. Je deviendrai un peu de tout ce qui te sent, de tout ce qui te voit, de tout ce qui te touche. Fleur, je me sécherai aux chaleurs de ton sang. Aux fruits, je me fondrai aux saveurs de ta bouche. Je serai une proie à tout ce que tu veux. Je boirai dans l'air l'odeur de tes cheveux.